Croeso i sgwrs. Heddi, i ni'n mynd i edrych ar sut mae ysgolion ledled Cymru yn helpu i ddysgwyr fod yn feddylwyr annibynnol. Hynny yw rai sydd yn gallu cwestiynu, rhesymu, myfyrio a gwneud dewisiadau ystyriol. Mae meddwl annibynnol wrth wraidd Cwricwlwm i Gymru gan gefnogi un o'i 4 diben, sef Datblygu Dysgwyr, uchelgeisiol ac alluog sy'n barod i ddysgu trwy gydol eu hoes. I ddatbacio sut olwg sy'n ar hwn yn ymarferol, fi wrth fy modd i gael cwmni gan Lisa Williams, sef pennaeth Ysgol Gyfun Rhydywain, ac Aaron Davies, pennaeth strategol Federasiwn Carwe, Gwynfryn a Pont Henry. A diolch i'r ddau ohonoch chi am ddod yma heddi. Fel jyst i roi man cychwyn ar hon. Jyst meddwl am yr heriau sydd ynghylch datblygu'r disgyblion yma sydd yn gallu meddwl dros eu hunan. Beth yw'r heriau mwyaf a falle'r cyfleoedd hefyd sydd yn amlygu hynna? Yn bendant, dwi'n meddwl bod na cyfleoedd anhygoel ar gyfer datblygu annibyniaeth a'r sgiliau creadigol a annibyniaeth disgyblion. A fel wedwch chi, mae yna heriau amlwg hefyd, ond dwi'n credu un o'r pethau i ni'n ffocysu arno fel arweinwyr ysgol yw i greu'r cyfleoedd o fewn yr heriau hefyd. Felly, o safbwynt ysgol uwchradd, disgyblion 11 oed i fyny, i ni'n gweld rhai o'r heriau yn gysylltiedig gyda falle gwetnwch a dyfalbarhad disgyblion. I ni hefyd fel ysgol yn cynllunio yn bwrpasol ar gyfer pethau fel yr anhawsterau dymunol, y pethau i ni wir moyn iddyn nhw wneud. I ni'n gweld heriau hefyd gyda pwysau cwricwlwm, yr amser angenreidiol i fyfyrio, ond yn bendant yn gweld y cyfleoedd o safbwynt arweinyddiaeth a rhoi'r strategaethau ysgol gyfan yna ar waith ar gyfer holl ymarferwyr yr ysgol lles y disgyblion hefyd. Diolch yn fawr. Aaron? Fel wedys ti'n fi'n credu, mae pwysau cwricwlwm fi'n credu yn enfawr. Staff yn teimlo, mae rhaid nhw symud ymlaen, felly'n rhy gloi, dim rhoi amser ar gyfer pethau. Gyda datblygu sgiliau meddwl, fi'n credu rhaid rhoi amser, fe'n wedi gyda dechrau, mwyn iddo reiddio trwyddio, fel bydden nhw'n gallu cyflawni lot mwy unwaith mae hwnnw gyda nhw. Felly gyda ni nawr yn y bendant ni'n dechrau ysgol gynradd dysgu sylfaen, mae dulliau ni'n defnyddio, mae ardaloedd yn tynnu plant i feddwl dros eu hunain, goffo gwneud penderfyniadau dros eu hunain, defnyddio mae pethau allan iddyn nhw sy'n penderfynu beth maen nhw'n pryd maen nhw'n beth sydd angen arnyn nhw, mathau naw bethau mwyn nhw'n ddatblygu annibyniaeth hunain. Ond mynd nôl at Cwricwlwm i Gymru, y pwysau, fi'n credu bod e'n holl bwysig bod cyfleoedd iddyn nhw, gyda Cwricwlwm i Gymru, mae cyfleoedd iddyn nhw i wneud gwaith traws-thematig. Felly mae hwnnw'n rhoi cyfleoedd iddyn nhw i ddysgu rhyw sgil, ddysgu rhywbeth, a wedyn i gymhwyso fe eto pan mae'n dod i rhyw brongarach neu pan maen nhw'n dod i'r thema. Fi'n credu bod cyfleoedd mawr fyna. So, bod e'n her o ran y Cwricwlwm, fel wedys ti gynnau, mae cyfleoedd yn dod trwy hynny. Wel, mae'r ddau ohonoch chi wedi cyfeirio at fedre, ond hefyd pwysau'r cwricwlwm a'r wybodaeth sy'n eisiau trosglwyddo hefyd. Un o'r pethau wedodd Arthur Donaldson yn ei adroddiad oedd bod dadl pwnc yn erbyn sgil yn creu polareiddio difydd. Felly, sut mae ysgolion yn gallu cydbwyso gwybodaeth am gynnwys a wedyn amser ar gyfer myfyrio, creu chwilfrydedd a datrys problemau? Mae'n anodd, ond mae'n bosib. Dwi'n credu un o'r cyfleoedd daeth yn sgil datblygu'r cwricwlwm newydd gyda Cwricwlwm i Gymru oedd bod modd gwneud llai, ond gwneud hynny'n well.
a'r gwybodaeth a'r dealltwriaeth ddyfnach yna. A un o'r pethau, chymod, i ni'n neud fel ysgolion ac yn bendant yn Rhyd y Waun, yw i edrych ar efallai herio meddylfryd staff ac i edrych ar datblygu'r meddylfryd bod ni yn canolbwyntio mwy ar pam a sut rydyn ni yn addysgu neu'n dewis y cynnwys o fewn y cwricwlwm yn lle ffocysu ar faint sy'n gorfod cael ei wneud a beth sy'n gorfod cael ei wneud. Mae hynny'n wahanol, dwi'n credu, erbyn bod ni'n cyrraedd blynyddoedd arholiad erbyn hyn, a gyda'r newidiadau sydd yn dod o ran y manylebau newydd yn symud ymlaen, mae'r her a'r pwysau yn dibaid mewn ffordd. Mae e wir yn her anferth gyda'r newidiadau sydd yn dod gyda'r arholiadau newydd. Ond fel ysyd, dyna yw y shift yn y fe. Symud oedd beth, oedd pam a sut. A fi'n credu na'r... Ond mynd nôl o fan y sgil a... Mae rhaid datblygu'r sgiliau, ond wrth gwrs mae rhaid cael rhyw thema i sôn yn bwyty. Felly fyna mae'r gwybodaeth pynciol yn mynd yn fawr ni. Maen nhw'n goffo dod gyda'i gilydd mewn rhyw fath o becyn. Ys dim pwrpas i cael sgil wedi datblygu heb rhyw fath o gyd-destun i wneud e ynddi, os hollol gywir. Weithiau, os ni'n sôn am paratoi a datblygu'r disgyblion yma ag annibyniaeth yno nhw, ydy staff o bryd i'w gilydd yn camu mewn yn rhy gloi falle, neu ydych chi'n gweld cochwyth? Bendant, yn draddodiadol, maen nhw yn nawr tuedd yn y fe. Tro ni'n dod nôl at y pwysau gwaith yma, mae rhaid cyflawni. Eto fan yr annibyniaeth, mae rhaid bod yn hyderus fel staff. Mae rhaid iddyn nhw cael y hyder yn eu hunain yn disgyblion, achos maen nhw'n poeni beth yw'r cymhelliad yn mynd i fod os nhw'n mynd i weithio yn annibynnol mewn grŵp tro fyna. Ydyn nhw'n rhoi'n byty, beth fydd y safon yn y llyfr, dyna'r gofid. Felly mae'n cael y hyder, wrth gwrs mae'n cael y hyfforddiant hefyd, a'r gwahanol bethau mwyn cael pethau yn ei lle, fel bod y disgyblion yn gallu gweithio yn annibynnol. Ond, bendant, mae'n cael y hyder i roi amser i a'r hyfforddiant mwyn i'r disgyblion fedru gallu wneud. Cytuno, hyder a hyfforddiant yw'r peth fyna, ynddo fe? Deall y tindran iawn. Lisa, beth chi'n meddwl? Mae wir, dwelon ni yn gynnar ar ein taith o ran cynllunio ar gyfer y cwricwlwm newydd a'r strategaethau oedd ei angen yn dilyn cyfnod Covid hefyd, bod angen i ni ddatblygu disgyblion i fod yn fwy annibynnol ac yn fwy hyderus ac yn disgyblion fwy gwydn hefyd o ran y ffordd maen nhw angen mynd ati gyda'i haddysg a daeth cyfleoedd anferth welon ni yn hynny gyda hyfforddi staff a gwaith ymchwil i edrych ar strategaethau'n debyg i dysgu'r brig wedi i ni edrych ar gwaith Megan Mansworth yr enghraifft a gosod y cysyniad a hyfforddi staff i osod her yn uchel ar gyfer pawb a wedyn defnyddio sgaffaldau a modeli fel dulliau i gynnal disgyblion. Yr her yw, fel falle yn unrhyw ysgol, bod gormod o sgaffaldu a gormod o gymorth a bod staff yn gwybod pryd i dynnu hynny ar adegau penodol fel bod y disgyblion yn datblygu eu hyder, gwtnwch, dyfal parhad a'r holl medrau ehangach yma fel eu bod nhw'n fwy annibynnol. Mae'n dyn ôl a dysgu da yw yn dyfe. Mae jyst na beth yw e. Mae angen adnabod y disgyblion, gwybod ble mae eisiau pwysio, ble mae eisiau gadael nhw fod. Na, cytuno'n iawn, ac oedd y strategaethau yna yn ddiddorol iawn i glywed. Chwbod, os ni'n sôn am strategaethau, beth yw'r prif strategaethau felly aran i chi'n gweld ar draws eich ysgolion? Wel, wnaethon ni ddechrau fy trwyddo o dysgu sylfaen, felly dulliau Alice Sharp, nath cyngor Sir Gyfyrddin prynu mewn i dulliau Alice Sharp o'r Alban, dwi'n credu. Felly mae hi wedi dod â agwedd o ymgylchedd yn bwysig iawn. Mae fel
dillawch o ddysgu fi wedi fod, bod y ymgylchedd yn iawn, bod y dewisiadau iddyn nhw'na defnyddio pethau go iawn gyda plant bach, bod nhw ddim yn chwarae gyda tegannau, maen nhw'n defnyddio pethau yn lle chwarae. Felly ydy mae dysgu trwy chwarae yn dod trwyddo, ond mae'n fwy na'r chwarae, mae'n defnyddio pethau go iawn, a fi'n bod pethau na wedi cael effaith, maen nhw'n fwy cyfarwydd a pethau yn y cartre ac yn yr ysgol, maen nhw'n dangos fwy parch felly at bethau. Felly, ymgylchedd o ran fel wedys i gyda pethau yn ei lle, fel bod dim staff sy'n holl pethau mas i'r disgyblion, mae disgyblion mynd i holl pethau sy'n eisiau yn nhw. A mae hynny o oedran 2 oed, chi'n bod, maen nhw'n dod yn annibynnol yn rhwydd iawn. A felly hefyd maen nhw'n colli'r sgil yn rhwydd iawn hefyd. So mae rhaid bod yn cael ei weithio trwyddo fel trwy'r ysgol. Mae'n rhaid bod nhw'n beth ysgol gyfan. Achos, beth welon ni oedd, o'n i'n gweithio plant mae trwyddo yn dysgu selfain yn erbyn blwyddyn 3-4, maen nhw wedi colli fe to. So mae rhaid ni cael y staff i gyd ar yr un... yn canio'r un llyfr ymwneud fe. Cario'r un meddylfryd. Reit drwyddo, a mae hwnna'n her, na fe, yn enwedig chi falle'n trosglwyddo o'r gynradd i'r uwchradd. Pan ych chi'n neud hwnna, mae fe'n falle yn anos fydd, gyda pynciau gwahanol hefyd, a meysydd dysgu a phrofiad gwahanol. Os ni'n meddwl am y meysydd dysgu a phrofiad, oes na rhinweddau gwahanol ynghylch y ffordd ych chi'n meddwl yn y pynciau ni, neu chi'n meddwl bod jyst lluniau'n arian sydd yn mynd trwy'r holl beth? Yn gwestiwn anodd o ran allynion, bydde rhai prifathrawon yn dadleu'r gwrthwyneb falle i'r hyn dwi am ddweud, ond i ategu at be wedodd Aron yn hermau strategaethau ysgol gyfan, dwi'n meddwl taw dyna yw allwedd llwyddiant i ni gyda datblygu'r cwricwlwm a codi safonau yn yr ysgol hefyd. Y syniadau a'r strategaethau sydd yn ymwneud a chymryd y staff ar daith gyda strategaethau newydd sydd yn golygu bod y disgyblion yn dilyn hefyd wedyn. Felly, 2 beth wnaethon ni cyflwyno oedd yn gyntaf yr egwyddor bod rhaid i ddisgyblion cael mynediad at eu cwricwlwm, a trwy ddarllen wnaethon ni hynny. Cyflwyno strategaethau ysgol gyfan i wella medrau darllen disgyblion sydd wedi bod yn lwyddiant anferth gyda ni fel ysgol o ran codi medrau darllen disgyblion, ond hefyd gweld y cynnydd yna ar draws y cwricwlwm oherwydd bod y mynediad gyda nhw at y lefelau o cynnwys y dealltwriaeth ddyfnach yna, yr eirfa bynciol, yr pethau yma sydd yn angenrheidiol mwyn gallu llwyddo. Felly oedd strategaeth daeth allan o Prifysgol Sussex yn allwedd i lwyddiant gyda ni a wedi bod dros y 3 mlynedd diwetha. Strategaeth dim ond darllen yw gyda ni. Mae hwnna'n un, a mae e'n rhywbeth ysgol gyfan fel wedodd Aron. Mae cymryd pawb ar y daith yn holl bwysig. A'r ail beth i ni, fel o'n ni'n sôn, oedd y strategaeth dysgu'r brig, lle ni'n newid y ffocws fel bod yn lle bod ni'n gwahaniaethu gwaith a gwneud yn symlach. Mae'r her yn uchel i bawb, a wedyn yn defnyddio'r sgaffaldau a'r modelu mwyn cynnal yr disgyblion gwanaf i gyrraedd yr her. Efallai'n cymryd mwy o amser, ond yr her uchel yna i bawb yw'r allwedd. Mae hwnna'n ddiddorol iawn yr hyn i chi'n gweud am roi'r her uchel na, nid jyst i'r brig y mwyaf o talentog, ond i bawb. Be chi'n neud? Beth yw'ch ymagwedd chi fyna? Mae'n rhaid bod yn gynhwysol ag popeth. Mae'n rhaid i pob plentyn cael yr un cyfle mwyn cyfradd. Felly fi'n cytuno'n llwyo gyda her uchel i bawb, a wedyn sgaffaldio a'r modelu mwyn helpu bawb i lwyddo. Dyna diwedd beth yn ymlaen ni, mae'n pob un i lwyddo, dim jyst y rai mwyabol. Cytuno'n llwyr. Os ni'n sôn am ar lawr y ddosbarth, beth ni'n gweld llawer fel arolygwyr yw gwahaniaeth yn medru athrawon o ran technegau cwestiynu. Pa fath o rôl mae cwestiynu yn chwarae
yn y maes yma, datblygu medru annibynnol Estyn ymatebion ag ati? Mae'n holl bwysig yn dweud, cwestiynu popeth. Ni fel athrawon, mae'n debyg bod ni'n gofyn nhw 300-400 o gwestiynau bob dydd. Siwr. Wel, mae eisiau, wnaethon ni, fel rhan o'r ffederasiwn, wnaethon ni ymchwil gweithredol ar gwestiynu. Felly oedd e'n dipyn o sioc i ddechrau i sylweddoli faint o gwestiynau ni'n gofyn, beth oedd pwrpas y cwestiynau, lot o'n nhw ddi pwrpas jyst yn cael gwybodaeth yn ôl. Felly, datblygu'r procio wedyn ar adeiladu ar wybodaeth a erbyn diwedd y ymchwil gweithredol, oedd lot llai gwestiynau, ond oedd y ymatebion disgyblion lot yn ddyfnach gan dangos lot fwy o ddealltwriaeth. Diddorol iawn. Dych chi'n gwneud rhywbeth debyg? Do eto yn sgil gwaith ymchwil a chmod, i ni'n gwybod am waith Dylan William yn y maes yma a lot o waith ar datblygu cwestiynau effeithiol, strategaethau'n debyg i cold calling, strategaethau'n debyg i'r cwestiynau troi neu cwestiynau colfain, yr hinge questions yma. A eto'n dod nôl i'r weledigaeth a'r arweiniad o fewn ysgol, bod hwn yn rhywbeth ysgol gyfan a bod hyfforddiant mewn swydd a'r dysgu proffesiynol yna ar gael i bawb. A chi'n dilyn hynny fel arweinwyr gyda monitro'r pethau yma hefyd mwyn sicrhau'r ansawdd a bod safonau'r disgyblion i gyd yn codi oherwydd bod gwelliant yn yr addysgeg. Ie. A felly, o ran dysgu proffesiynol, herwydd chi ni sôn amdan hynny, sut i chi'n gwerthuso effaith y gweithgareddau proffesiynol yma i chi di cynnal neu rhoi i'r staff? Lot o waith monitro mewn ffordd, ond monitro heb fygythiad, disgwyliadau uchel, ond dim bygythiad, yn dyfe. Y syniad yma bod ni fel tîm yn datblygu ar cyd, staff yn monitro i gilydd, staff yn mentora ac yn cymell i gilydd. Mae hwnna'n rhan o'n gwaith ni fel ysgol hefyd. Ar sylwi arferion ar draws rhwydweithiau. I ni'n gweithio ar y cyd gyda'r ysgolion cynradd yn rhan o'r partneriaeth o'r clwstwr. I ni'n gweithio fel tîm o 5 ysgol hefyd, fel cydweithfa cyfleoedd plus yn yr ardal. A mae lot o waith monitro a datblygu ar y cyd a helpu'n gilydd i wella'n digwydd fel ysgol. Ie. Llais y disgybl hefyd yn bwysig iawn. Dwi'n ffodus iawn, dwi'n gweithio ffederasiwn tair ysgol. Felly ni'n cydweithio ar cydgynllunio'n agos iawn. Felly cydgynllunio, mae cydmonitro ni'n gweithio triawdau wedyn mynd o gwmpas yn edrych ar dosbarthiadau'n gilydd ac yn y blaen. Felly o'n i'n sôn gyda amdano'r hyder, mae hwnna'n rhoi hyder i'w gilydd. Maen nhw'n gallu gwthio gilydd a rhoi'r cyfleoedd yn maen nhw'n gallu trafod o dim hwnna'n gweithio'n wych o na, felly mae hwnna ddim cystel, neu maen nhw'n gallu neud na. Felly mae'n ffordd dda o wthio, a ffordd hawdd i ni, gan bod ni'n gweithio mor agos gyda'n gilydd, neu felly bod e'n anoddach i fynd i ysgolion, felly yn hellach neu ysgolion y clwstwr ac yn y blaen. Lot o beilota, yn dyfe, beilota syniadau, cymryd risg heb bod, heb bod heb feirniadaeth, a rhoi'r rhyddid i staff i gwneud gwaith ymchwil eu hunain, y gweithio yn y triawdau. Dwi'n cyd-fynd, dwi'n meddwl bod hwnna'n bwerus iawn o fewn ysgol ac ar draws ysgolion. A wedyn ni'n dod nôl i'r syniad yma bod ysgolion yn symud ymlaen gyda'i gilydd o fewn rhwydweithiau. Mae'n bwerus. O ran ethos o ysgol hefyd, maen nhw'n gwybod bod fi'n hapus bod nhw'n cymryd risg, bod angen bod nhw'n cymryd risg er mwyn datblygu. A mynd nôl at y stefn, ti llais y disgybl. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n gryf iawn o ran mwyn bod y cymhelliant gyda nhw i wneud y gwaith yn annibynnol. Mae rhaid bod y diddordeb yna. Os da wy syniadau nhw yw wedyn mae'r diddordeb yn mynd i ddod. Felly mae llais y disgybl yn dod mas yn gryf iawn dyn ni fyna fyd. Diddorol iawn. Jyst i gloi felly, clywes i ryw agweddau, falle i chi wedi gweld, nad oeddent yn gweithio cystal, wedes i, weithiau rhyw rai pethau ddim gweithio cystal, a i fod yn fentrus, heb risg. Os na bethau i'w hosgoi, byddwch chi'n gweud? Fi'n credu bod yn bwysig bod pawb yn cymryd
taith ei hunain. Felly bod e ddim wedi gweithio gyda ni, ond felly bod e'n gweithio mewn sefyllfa wahanol. Mae'n bwysig bod mae rhaid bod y disgyblion yma'n dod allan o'r ysgolion yn annibynnol. Felly, ta pwy ffordd i chi'n mynd ati i, felly bod y daith na yn gweithio i chi, felly bod e ddim. Ond mae rhaid bod nhw'n cyrraedd y nodau yn y diwedd. So ddim yn siŵr os bydd ysgoi, ond mae rhaid pethau ddim wedi gweithio gyda ni. Ond, felly bod nhw'n ddim yn reswm i neb arall i ysgoi nhw. Na, cytuno'n llwyr, ac ys gwrs mae ddysgu'n rhywbeth ddynol yn dyfe. Mae rhywbeth sydd yn gweithio gyda rhywun, ddim yn gweithio gyda rhywun arall yn naturiol, hollol gywir. Unrhyw bethau chi wedi feddwl? Dwi'n meddwl i beidio gwneud gormod, i beidio dechrau gormod o strategaethau newydd ar yr un pryd, fel bod chi ddim yn gallu mesur yr un sydd wir yn cael effaith, bod chi'n glynu wrth y cynllun mewn ffordd. Chmod, os y strategaethau'n gweithio, glynwch atyn nhw a falle dim byd arall. Mae perygl weithiau, mae lot o waith ymchwil mas na, mae yna lot o bobl yn y myd proffesiynol, academaidd mewn ffordd, yn gwneud lot o ymchwil ac yn cyflwyno lot o strategaethau mas na ar hyn o bryd. Dwi'n credu bod fel arweinwyr i ni'n gorfod penderfynu ar y rhai sydd yn mynd i tanio staff a rhai sydd yn mynd i symud yr ysgol yn ei blaen. A mae hwnna'n gallu bod yn heriol ar y degau, ond dwi'n meddwl peidio gwneud gormod a peidio dewis gormod o strategaethau ar yr un pryd a rhoi clod i'r staff am yr hyn sy'n gweithio'n dda a amser i fyfyrio hefyd, amser i fyfyrio ac i fesur yr hyn sydd wir yn effeithio. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr iawn. Wel, mae wedi bod yn ysbrydoledig i siarad gyda'r ddau ohonoch chi, a diddorol tu hwnt. A beth sy'n glir dyw datblygu sgiliau meddwl yma yn annibynnol ddim yn digwydd ar hap. Mae angen cynllunio pwrpasol. Sicrhau bod athrawon gallu cwestiynu'n fedrus, a hefyd yr amagwedd diogel yma wrth ran cymryd risgau. Sgwrs gweledigaeth strategol. Diolch o galon. Diolch yn fawr. Dim problem.